Matius pasal 22. Kong Yesus kase tau lei pake prumpamaan pa dorang. Yesus bilang, "Tuhan Allah Berkuasa sbagai Raja sama deng ini. Ada tu satu raja yang beking pesta kaweng for de pe anak laki-laki. Waktu tu pesta so mo mulai, dia suru de pe budak-budak for pangge tu orang-orang yang dia so undang, supaya datang jo ka pesta kaweng itu. Mar tu orang-orang itu nimau mo datang. So itu tu raja suru lei tu de pe budak-budak laeng bagini, 'Pigi jo kong bilang pa tu orang-orang yang kita da undang, kalu tu pesta for kita pe anak mo kaweng so siap. Tu kita pe sapi laki-laki deng sapi muda yang gumu so potong kong so mo masa. Jadi, samua so tasadia. So itu datang jo ka pesta kaweng ini.' Mar tu orang-orang yang da dapa undang itu, dorang nyanda farduli akang tu undangan itu. Dorang itu ada yang da pigi ka kobong, kong tu laeng da pi urus tu dong pe usaha. Malatare tu laeng da tangka pa tu budak-budak itu, trus dorang siksa kong bunung tu budak-budak itu. Pe dengar apa tu da jadi, raja jadi mara skali. Kong dia suru tu de pe tentara-tentara pigi ka sana for bunung tu orang-orang yang da babunung tu de pe budak-budak, deng lei suru bakar tu orang-orang itu pe kota. Abis itu, raja bilang pa de pe budak-budak laeng bagini, 'Pesta kaweng so siap, mar tu orang yang kita da undang nyanda pantas mo iko kita pe pesta. So itu ngoni pigi jo ka jalang-jalang, kong undang jo sapa-sapa yang ngoni da baku dapa akang di sana, supaya dorang datang for iko tu pesta kaweng ini.' Pe dengar itu, tu budak-budak pigi ka jalang-jalang, kong kase kumpul samua orang yang dorang da baku dapa akang di sana, biar itu orang jaha ato orang bae-bae. Dorang undang tu banya orang sampe tu ruangan pesta kaweng jadi punung deng tamu-tamu. Mar waktu tu raja maso ka ruangan pesta for lia-lia tu tamu-tamu itu, dia lia ada satu tamu yang nyanda da pake baju pesta. Kong raja batanya pa tu tamu itu, 'Hei tamang, bagimana ngana da maso kamari kong nyanda da pake baju pesta?' Mar tu orang itu cuma da badiam. Trus tu raja itu babilang pa de pe orang-orang karja bagini, 'Ngoni ika tu orang itu pe kaki deng tangan, kong lego pa dia kaluar di tampa yang glap. Di sana mo dapa dengar orang mo manangis deng dong pe gigi tabaku goso kong babunyi lantaran pe mendrita skali.'" Kong Yesus bilang lei, "Banya orang yang Tuhan da pangge, mar cuma sadiki yang da tapili." Abis itu, orang-orang dari golongan Farisi pigi dari situ kong baku skongkol for jebak pa Yesus deng pertanyaan. Kong tu orang-orang dari golongan Farisi itu suru pa dong pe murit-murit deng bebrapa orang yang ja iko pa Raja Herodes pigi for jebak pa Yesus deng pertanyaan. Tu orang-orang itu batanya pa Yesus, "Guru, torang tau kalu Guru itu orang jujur, deng trang-trangan Guru kase ajar tu cara yang butul for iko Tuhan Allah. Guru nyanda pandang muka lantaran Guru nyanda ja pili-pili orang. So itu Guru, tolong kase tau akang pa torang. Menurut Guru, kalu iko tu torang pe atoran agama, bole ato nyanda torang babayar pajak pa raja yang paling tinggi di krajaan Romawi?" Mar Yesus tau dorang pe maksud jaha, kong Dia bilang pa dorang, "Hei orang-orang munafik, kiapa ngoni mo jebak pa Kita? Co kase tunjung satu doi perak pa Kita, tu ngoni ja pake for babayar pajak." Kong dorang bawa akang pa Dia satu doi perak. Trus Yesus batanya pa dorang, "Sapa pe gambar deng nama ini?" Dorang manyao, "Itu gambar deng nama dari raja yang paling tinggi di krajaan Romawi." Kong Yesus bilang pa dorang, "No kalu bagitu, kase jo pa raja yang paling tinggi di krajaan Romawi apa tu ngoni musti kase pa dia. Kong kase jo pa Tuhan Allah apa tu ngoni musti kase pa Tuhan Allah." Pe dengar itu, dorang taheran-heran kong dorang pigi kase tinggal pa Dia. Hari itu jo, bebrapa orang dari golongan Saduki datang pa Yesus. Tu golongan itu nyanda percaya kalu orang yang so mati mo hidop ulang. Dorang batanya pa Yesus, "Guru, dulu Nabi Musa da kase tau kalu satu laki-laki yang so kaweng kong mati mar nyanda dapa anak, de pe kaka ato ade laki-laki musti kaweng deng tu laki-laki itu pe bini, supaya de pe kaka ato ade itu kase akang keturunan for dia. No, skarang bagini, umpama ada tuju kaka ade laki-laki di antara pa torang. Tu paling tua kaweng, mar nyanda lama dia mati. Kong dia ini nyanda dapa anak. Kong tu kadua kaweng deng tu parampuang itu. Dia lei mati kong nyanda dapa anak. Trus tu hal yang sama itu jadi pa yang katiga sampe yang katuju. De pe laste, abis dorang tuju laki-laki itu mati, tu parampuang itu lei mati. No, kalu so hari kiamat, waktu Tuhan se hidop ulang samua orang, sapa dari tu tuju kaka ade itu yang mo jadi tu parampuang itu pe laki? Soalnya dorang samua da kaweng deng dia." Yesus manyao pa dorang, "Ngoni ini so sala skali. Soalnya ngoni nyanda mangarti tu Kitab Suci, deng ngoni lei nintau tu Tuhan Allah pe kuasa. Soalnya nanti waktu Tuhan so kase hidop ulang samua orang yang mati, tu laki-laki deng lei tu parampuang so nyanda mo kaweng deng so nyanda mo kase kaweng, mar samua mo hidop sama deng malaekat-malaekat di sorga. Kong tentang orang mati yang mo hidop ulang, ngoni tantu so baca apa tu Tuhan Allah da bilang dulu pa torang pe nene moyang. Dia da bilang bagini, 'Kita ini Tuhan Allah, tu Abraham, Ishak, deng Yakub ja semba.' Waktu itu, tu Abraham, Ishak, deng Yakub so mati mar da hidop ulang deng Tuhan Allah. Jadi, Tuhan Allah itu bukang orang yang mati pe Tuhan, mar orang yang hidop pe Tuhan." Waktu tu orang banya da dengar tu Yesus da bilang, dorang taheran-heran lantaran suka skali deng Dia pe ajaran. Waktu itu, tu orang-orang dari golongan Farisi dapa dengar tu Yesus pe jawaban yang luar biasa. Yesus pe jawaban itu beking sampe tu orang-orang dari golongan Saduki nyanda tabilang apa-apa. So itu, tu orang-orang Farisi bakumpul. Kong, satu dari pa dorang, dia itu ahli hukum Taurat, dia coba jebak pa Yesus deng pertanyaan bagini, "Guru, atoran mana tu paling penting dari antara tu atoran-atoran yang ada di kitab Taurat?" Yesus bilang pa dia, "Ngoni musti butul-butul sayang pa Tuhan Allah yang ngoni ja semba. Ngoni nimbole badua hati. Ngoni sayang jo pa Dia deng samua yang ada pa ngoni pe diri, deng lei sayang jo pa Dia deng cara slalu pikir apa tu bole mo beking snang pa Dia. Itu no tu atoran yang penting deng yang pertama. Kong tu atoran yang kadua tu sama deng itu, ngoni sayang jo pa orang laeng sama deng ngoni sayang pa ngoni pe diri sandiri. Dua atoran ini no tu jadi dasar dari samua atoran yang ada di kitab Taurat deng nabi-nabi pe ajaran." Waktu tu orang-orang dari golongan Farisi masi da bakumpul di situ, Yesus batanya pa dorang, "Co ngoni bilang pa Kita, apa ngoni pe pendapat tentang Kristus? Dari sapa pe keturunan Dia?" Kong dorang manyao pa Dia, "Dia itu Raja Daud pe keturunan." Kong Yesus batanya lei pa dorang, "No kalu bagitu, kiapa dulu waktu Roh Kudus da kuasai pa Raja Daud, Raja Daud sandiri da bilang kalu Kristus itu dia pe Tuhan? Waktu itu dia da bilang bagini, 'Tuhan Allah da bilang pa kita pe Tuhan bagini, "Dudu jo di tampa terhormat di sabla kanan pa Kita, sampe Ngana pe musu-musu Kita taru di bawa Ngana pe kaki."' Jadi, kalu Raja Daud da bilang Kristus itu dia pe Tuhan, no bagimana lei torang mo bilang kalu Kristus itu Raja Daud pe keturunan?" Dari samua orang yang ada di situ, nyanda ada yang dapa manyao apa-apa pa Yesus. Kong dari tu waktu itu jo, nyanda ada orang yang brani batanya pa Dia. Matius pasal 23. Abis itu, Yesus bilang pa tu orang banya deng pa De pe murit-murit, "Tu ahli-ahli Taurat deng tu orang-orang dari golongan Farisi, dorang itu sama deng da dudu pa Musa pe kursi for jelaskan tu atoran-atoran di kitab Taurat pa orang-orang. So itu, ngoni musti dengar kong iko jo samua tu dorang da se ajar pa ngoni, mar ngoni jang iko tu dorang pe kalakuan. Soalnya dorang ja se ajar pa ngoni, mar dorang sandiri nyanda ja beking itu. Dorang da beking atoran pe banya, kong tu atoran-atoran itu pe susa skali mo iko akang. Itu sama deng dorang da ika beban-beban brat kong taru itu pa orang-orang pe bahu, Mar dorang sandiri nimau mo tolong tu orang-orang itu for beking tu atoran itu. Samua tu dorang da beking, de pe maksud cuma supaya orang lia pa dorang. De pe conto, tu kotak kacili yang da isi akang tulisan dari tu nabi-nabi dulu, kotak itu dorang beking jadi basar, kong dong pasang pa dong pe tangan. Dorang lei da beking lebe panjang tu rumba yang ada pa dong pe juba. Di pesta-pesta deng di ruma-ruma ibada, dorang suka ja dudu di tampa paling muka, tu tampa yang terhormat. Dorang suka orang ja hormat pa dorang di tampa yang ja takumpul akang banya orang. Kong dorang lei suka kalu orang ja pangge guru pa dorang. Mar ngoni jang bagitu. Ngoni jang kase biar orang laeng pangge pa ngoni guru. Soalnya ngoni pe Guru cuma satu, kong ngoni samua itu basudara. Ngoni jang bapangge bapa pa sapa-sapa di dunia ini, lantaran cuma satu tu ngoni pe Bapa, tu Bapa yang ada di sorga. Ngoni lei jang kase biar orang laeng pangge pemimpin pa ngoni, lantaran ngoni pe Pemimpin cuma satu. Ngoni pe Pemimpin itu Kristus, tu Raja yang se slamat pa manusia. Sapa yang jadi orang penting di antara pa ngoni, dia musti ja layani pa ngoni. Soalnya, sapa jo yang angka de pe diri sandiri, Tuhan mo beking tu orang itu nyanda ada arti apa-apa. Kong sapa jo yang nyanda sombong, Tuhan mo angka pa dia jadi orang yang penting. Yesus bilang lei, "Cilaka jo ngoni tu ahli-ahli Taurat deng orang-orang dari golongan Farisi. Ngoni itu orang-orang munafik. Soalnya ngoni beking susa tu orang-orang yang suka mo jadi orang-orang dari Tuhan Allah yang berkuasa sbagai Raja. Itu sama deng ngoni da tutu akang tu pintu for dorang. Ngoni sandiri nyanda jadi orang-orang dari Tuhan Allah yang berkuasa sbagai Raja. Kong ngoni ja halangi tu orang-orang yang suka mo jadi orang-orang dari Tuhan Allah. Cilaka jo ngoni tu ahli-ahli Taurat deng orang-orang dari golongan Farisi. Ngoni orang-orang munafik, lantaran ngoni ja batipu tu janda-janda for ambe tu dorang pe ruma. Ngoni ja basombayang panjang-panjang supaya orang anggap ngoni itu orang bae-bae. So itu, ngoni pasti mo trima tu hukuman yang lebe brat. Cilaka jo ngoni tu ahli-ahli Taurat deng orang-orang dari golongan Farisi. Ngoni orang-orang munafik! Ngoni pigi kamana-mana lewat laut deng darat cuma for cari orang yang mo iko tu ngoni pe ajaran. Mar serta tu orang itu so jadi ngoni pe pengikut, ngoni beking dia jadi calon maso neraka yang dua kali lebe jaha dari ngoni. Cilaka jo ngoni! Ngoni ini pemimpin-pemimpin yang sama deng orang buta yang batuntun orang laeng. Ngoni ja kase ajar pa orang-orang bagini, "Kalu orang basumpa demi tu ruma ibada pusat, tu orang itu so nyanda taika deng tu sumpa itu. Mar kalu dia basumpa demi tu mas yang ada di ruma ibada pusat, dia musti beking tu de pe sumpa." Ngoni itu pe biongo! Ngoni itu orang-orang buta! Ngoni kira tu mas itu lebe penting dari tu ruma ibada pusat? Nyanda kasiang. Soalnya tu ruma ibada pusat itu yang beking tu mas jadi kudus. Ngoni lei da kase ajar bagini, "Sapa yang basumpa demi tu tampa korban persembahan, tu orang itu so nyanda taika deng tu sumpa itu. Mar kalu dia basumpa demi tu korban persembahan yang ada di tampa korban persembahan itu, dia taika deng tu sumpa itu." Ngoni ini orang-orang buta! Ngoni kira tu korban persembahan itu lebe penting dari tu tampa korban persembahan? Nyanda kasiang. Soalnya tu tampa persembahan itu yang beking suci tu korban persembahan. So itu, sapa yang basumpa demi tu tampa korban persembahan, dia itu so basumpa demi tu tampa korban persembahan itu, deng lei demi samua korban persembahan yang ada di atas tampa itu. Trus sapa yang basumpa demi ruma ibada pusat, dia da basumpa demi tu ruma ibada pusat itu, deng lei demi Tuhan yang tinggal di situ. Kong sapa yang basumpa demi sorga, dia da basumpa demi tu Tuhan Allah pe tahta, deng lei demi Dia tu da dudu di tahta itu. Cilaka jo ngoni tu ahli-ahli Taurat deng orang-orang dari golongan Farisi! Ngoni orang-orang munafik! Ngoni ja kase pa Tuhan tu 10% dari ngoni pe hasil bumbu-bumbu yang paling kacili rupa ini: slasi, adas manis deng jintan. Mar tu hal-hal yang lebe penting dari tu atoran-atoran di kitab Taurat, ngoni nyanda farduli rupa tu bagini: beking tu adil pa orang, se tunjung tu rasa kasiang pa orang, deng jadi orang yang setia. Ngoni tetap musti kase tu ngoni pe 10% itu. Mar ngoni lei jang lupa beking tu hal-hal yang lebe penting. Ngoni itu pemimpin-pemimpin yang buta. Ngoni ja beking tu prenta yang kurang penting, mar tu Tuhan pe prenta yang lebe penting ngoni nyanda beking. Itu sama deng ngoni da saring kong buang tu gonone dari ngoni pe minuman. Mar tu onta yang ada di dalam tu ngoni pe minuman, ngoni tare cuma da tlang. Cilaka jo ngoni tu ahli-ahli Taurat deng orang-orang dari golongan Farisi. Ngoni itu orang-orang munafik. Ngoni dapa lia ja beking tu atoran agama, mar sebenarnya ngoni ja barampas orang laeng punya, deng nyanda mampu kuasai ngoni pe diri. Itu sama deng orang yang ja kase bersi tu cawan deng piring, cuma de pe bagian luar, mar de pe bagian dalam pe kotor skali. He ngoni tu orang-orang dari golongan Farisi, ngoni itu orang-orang buta! Kase bersi dulu tu ngoni pe pikiran dari pikiran yang jaha, baru apa tu ngoni mo beking deng bilang lei jadi bagus. Itu sama deng kase bersi tu cawan deng piring pe bagian dalam, kong tu bagian luar lei mo bersi. Cilaka jo ngoni tu ahli-ahli Taurat deng orang-orang dari golongan Farisi! Ngoni orang-orang munafik! Ngoni sama deng tu kubur-kubur yang da cet puti. Di luar dapa lia pe bagus, mar di dalam punung deng tulang orang mati deng samua yang busu-busu. Bagitu lei deng ngoni, dari luar ngoni dapa lia sama deng orang yang ja beking tu butul di muka pa Tuhan, mar dari dalam ngoni itu butul-butul orang munafik deng nyanda ja beking tu Tuhan da suru. Cilaka jo ngoni tu ahli-ahli Taurat deng orang-orang dari golongan Farisi! Ngoni orang-orang munafik! Ngoni da beking bagus tu nabi-nabi dulu pe kubur-kubur, deng ngoni lei ja hias tu tugu-tugu peringatan, tu tugu-tugu yang da beking for inga tu orang-orang yang ja beking tu Tuhan pe mau. Trus ngoni bilang bagini, 'Kalu torang da hidop di jaman tong pe nene moyang dulu, pasti torang nyanda mo iko deng dorang tu ja babunung nabi-nabi itu.' Mar deng ngoni bilang bagitu, ngoni mangaku sandiri kalu ngoni itu keturunan dari orang-orang yang babunung tu nabi-nabi itu. Jadi lebe bae ngoni kase lengkap jo tu kejahatan yang ngoni pe nene moyang da beking itu. Hei ngoni orang-orang jaha! Ngoni pe jaha sama deng tu ular babisa. Ngoni itu keturunan orang jaha, jadi ngoni itu sama deng ular babisa pe keturunan. Ngoni nyanda mo lolos dari Tuhan pe hukuman tu mo se maso pa ngoni ka neraka. So lantaran itu, Kita mo utus pigi pa ngoni tu nabi-nabi, orang-orang yang tau banya hal deng ahli Taurat yang mangajar pa ngoni. Bebrapa dari antara pa dorang itu ngoni mo bunung deng tu laeng mo se salib. Ada lei laeng tu ngoni mo siksa pa ngoni pe ruma-ruma ibada, kong ada lei yang ngoni mo dusu-dusu dari satu kota ka kota laeng for beking susa. So itu Tuhan mo hukum pa ngoni lantaran samua orang yang ngoni deng ngoni pe nene moyang da bunung itu. Tu orang-orang yang ngoni da bunung itu, dorang yang ja beking tu butul di muka pa Tuhan. Tu ngoni pe nene moyang da bunung dulu itu, mulai dari Habel sampe tu terakhir yang ngoni da bunung, tu nabi Zakharia. Zakharia itu Berekhya pe anak, yang da dapa bunung di antara tu Ruang Mahasuci deng meja tu tampa korban persembahan di Ruma Ibada Pusat. Kita bilang pa ngoni, ngoni yang ada jaman ini nanti mo dapa hukum lantaran samua tu hal-hal jaha itu. Yesus bilang lei, "Hei ngoni tu orang-orang Yerusalem, ngoni yang da bunung tu nabi-nabi, ngoni lempar deng batu tu orang-orang yang Tuhan da utus pa ngoni. Kita so ulang-ulang kase kumpul pa ngoni di dekat pa Kita, sama deng tu ayam mai da se kumpul de pe anak-anak for jaga di bawa de pe sayap. Mar ngoni nimau Kita beking bagitu. So itu nanti ngoni mo lia kalu Tuhan mo se tinggal tu ngoni pe tampa ini. Tu tampa ini mo jadi sunyi skali. Kita bilang pa ngoni, mulai skarang ngoni so nyanda mo lia lei pa Kita. Mar nanti pa de pe waktu, ngoni mo lia pa Kita kong mo bilang, 'Puji jo pa Dia yang da datang dalam nama Tuhan.'"